yaitu tentang pengertian salaf. Yang mana perkataan salaf kita nyatakan di sini merupakan sandaran kepada sesiapa sahaja yang menjaga kemurnian akidah dan berdiri di atas manhaj Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Sesiapa sahaja. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, seterusnya bab yang kedua. Perbincangan yang kedua, topik yang kedua yang dinyatakan oleh Fadilatul Syekh Salim Ibn Aid Al-Hilali, yaitu berkenaan dengan al-manhajus salafi wa mustaqbalul Islam. Manhaj as-salafi dan masa depan Islam. Pada hari ini, tuan-tuan dan puan sekalian, manhaj mungkin perkataan yang sering kali didengar, yaitu at-tariqul wadih, seperti yang ditafsirkan oleh para ulama dalam firman Allah Subhanahu wa taala, likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Bagi setiap umat itu kami jadikan mereka syir'ah, ada syariat, ada agama, wa minhaja, ada minhajnya, ada manhajnya. Para ulama apabila menafsirkan perkataan minhaja, mereka mengertikan dengan at-tariqul wadih, satu jalan yang jelas. Jadi manhaj merupakan jalan yang terang lagi jelas. Jalan yang terang lagi jelas untuk berakidah. Jalan yang terang lagi jelas untuk beribadah. Jalan yang terang lagi jelas untuk berakhlak. Itu manhaj. Jadi pada hari ini bila kita melihat manusia-manusia, mereka memandang manhaj salaf yang dibawa oleh generasi-generasi mulia ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, merupakan manhaj jalan yang sudah lama. Kalau di Malaysia kita panggil lapuk. Di sini apa ya? Usang gitu. Usang. Udah tidak relevan dengan zaman sekarang. Zaman sekarang sudah ada kereta. Zaman sekarang sudah ada bank-bank. Zaman sekarang sudah ada bangunan-bangunan yang tinggi. Mana mungkin kita membawa manhaj salaf untuk diketengahkan. Kita mesti lihat kepada kehidupan-kehidupan negara-negara yang maju. Negara-negara barat yang maju, modern. Ini yang perlu diketengahkan. Ini lebay-lebay ini, kopiah-kopiah ini sudah tidak perlu lagi. Menutup aurat tidak perlu lagi, sekarang sudah semua orang membuka aurat. Subhanallah. Mereka melihat manhaj salaf mengembalikan manusia kepada zaman batu. Kita ada zaman, kalau kita belajar sejarah dulu, paleolitik, neolitik, apalagi zaman batu, duduk di dalam gua, pakai cawat aja. Saya tidak lihat orang salaf di sini pakai cawat. Yang batunya itu di luar sana. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi Syekh Salim Aid Al-Hilali cuba membuktikan kepada kita dalam perbahasan ini, dalam bab ini, bahawasanya manhaj salaf merupakan manhaj yang kekal sampai ke hari kiamat. Jadi kita sebenarnya membicarakan tentang sesuatu perkara yang lebih modern, lebih terkehadapan daripada apa yang mereka bicarakan. Mereka memikirkan keadaan manusia pada hari ini, kita memikirkan keadaan manusia di akhirat. Kita memikirkan keadaan manusia di akhir zaman. Mereka memikirkan, ini masalah ekonomi, kemelesetan, ini uang tidak ada dan sebagainya. Kita memikirkan akidah umat Islam, neraka dan syurga. Siapa yang lebih modern? Siapa yang lebih terkehadapan? Salaf. Beliau membawa dua hadis. Hadis yang pertama daripada Hudzaifah ibn Al-Yaman. Hadis yang panjang. Mungkin saya langsung terjemahkan saja supaya lebih mudah, lebih cepat masa kita. Daripada Hudzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu an. Beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya,
zaman kenabian. Ini Nabi menceritakan kepada kita tentang zaman-zaman yang berlaku. Generasi-generasi yang muncul. Ciri-ciri manusia-manusia yang muncul. Ciri-ciri kepimpinan yang muncul. Kata Nabi SAW, zaman kenabian di sisi kalian berlangsung tempohnya dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menamatkan zaman tersebut sekiranya dia menghendakinya. Dan Allah Subhanahu wa taala telah mewafatkan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita tiada lagi Rasul. Kemudian akan datang kekhalifahan yang membawa manhaj kenabian. Yaitu siapa? Selepas kewafatan Rasul, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, yang mana mereka membawa manhaj kenabian. Mereka membawa apa yang mereka pelajari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian akan berlangsung tempohnya dengan kehendak Allah. Kemudian Allah menamatkan zaman tersebut sekiranya dia menghendakinya. Zaman kekhalifahan selesai. Allah Subhanahu wa taala wafatkan, matikan kesemua para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Pada hari ini tidak ada seorang pun daripada kita merupakan sahabat Nabi, tidak ada. Tapi ada di Jakarta tempoh hari seorang wanita yang mengaku dia ibu Maryam. Ya, Ibu Maryam itu sudah ditangkap. Ibu Maryam, Ibu Isa, subhanallah, masih hidup. Di Malaysia suatu ketika dahulu sudah ada. Mengaku dia Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi. Dijual susunya itu. Benar. Ini pun sudah ditangkap. Zaman sekarang tidak ada sahabat. Selesai. Sudah wafat mereka. Dengan kehendak dan izin daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, kata Nabi SAW, akan datang pemerintahan yang mana pemerintahnya tidak ingin melepaskan kekuasaannya. Banyak berlaku di dalam sejarah. Manusia-manusia yang memegang pemerintahan, mereka tidak mau melepaskan tampuk pemerintahannya. Karena gilakan kuasa dan sebagainya. Dan kemudian berlangsung tempohnya dengan kehendak Allah. Kemudian Allah menamatkan zaman tersebut sekiranya dia menghendakinya. Setelah itu akan datang pemerintahan di mana pemerintahnya sombong lagi angkuh. Sombong lagi angkuh. Ada wujud di dunia. Manusia-manusia yang seperti itu. Pemerintah-pemerintah yang seperti itu. Kemudian Allah menamatkan zaman tersebut sekiranya dia menghendakinya. Kemudian akan datang kembali pemerintahan di atas manhaj kenabian. Kemudian kata Hudzaifah ibn al-Yaman, baginda sallallahu alaihi wasallam berdiam diri. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad ibn Hanbal dengan sanad yang sahih. Kata Syekh Salim Ibn Aid al-Hilali apabila mengulas hadis ini, pemerintahan yang terakhir yang akan berada di atas muka bumi ini adalah pemerintahan yang bermanhajkan manhaj salaf. Salaf. Jadi kita pada hari ini membicarakan tentang manhaj yang lebih modern, manhaj yang lebih terkini, manhaj yang lebih hebat. Wallahu alam. Bila berlaku kiamat kita tidak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang penting Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata. Perkataan Nabi kita jadikan sebagai perkataan yang paling benar. Setelah perkataan ataupun kalamullah azza wajalla, beriman dengan perkataan Nabi. Ini janji Rasul sallallahu alaihi wasallam dan telah terbukti kita mempelajari apa yang dinamakan sebagai tanda-tanda kiamat. Seperti kitab yang disusun oleh Fadilatul Syekh ataupun Dr. Yusuf Al-Wabil, Asyratus Sa'ah. Saya lihat ada dijual di belakang sana. Yaitu ensiklopedia hari kiamat. Ensiklopedia tanda-tanda kiamat. Merupakan tesis